Bubagrani dagi Imangno Khaina tabuk Tipra Sharok Borokno Chubana Srengka Birmano Klaijak Lukuroni Samong Besana Srengka Abo Hakino Salburum Tipra Mothani Adongrok Luku Chubachu Chubo Ongkholjak Salburum no Kereng Birmano Klaijak Nukni Samong Besawi Tongo Masingmolo Jumjanari Kri Hingke Rirok Debuyo Mairong Chajangnai Kri Hingke Mairong rok bosta thangai dibuyo abo hakino Salburum Chubachu tongma haike Mandai constituency be khobjak khamting bisini athukthang kamibo kri bigran nukhongo thangai Tipra Mothani kasha bodol thangai Chubachu kha Jengkai tini bisi ketal ni bai, te bosor ketal ni bai, jeng tini Bubagrani bai daki cai, raja bai daki cai, jeng mana ha, jengkai Tipra Mothani torok putih kedai, kai jena raja daki ri dorkai, mana para thangai, je cini borok rok, jara kecangai tong thuk rawa, ima tungjangai tongai rokna. Je mana ipai ni rang pui sakrengi tongnai rokna nagai kok mana kok bertena taki mana kok khna daga je raja tini raja nagai abini bai seng raja ni je nasimung bai Khayui je raja jakai kedai chana jeng tini ko khamting bisini ngai taw yang vice chairman tongo nagai yang primary president tongo nagai yang tini neta tongo nagai akai ngai jeng tini ko kombolna je kri rokna ba manbangkai jana raja saka je kri chini borok je kri ngi to rokna je tabu kechangi tongpo to jeng iro rok nai to ikutung nangang gitu ba ke baksa daga ikutung kri ngi tongo bayani rangpui sakri to ke yabna je raja khai uklai he jana dage ga ke raja ni je tidulung bai he jeng tini nong nor Khayui nana abo ro phai mangkha man ikutung ri ro phai mangkha no rok manja khna kwa manja khna age rawo chano bot dei phaimon age rawo bro subano chano bot buka chekhala atura dai oni o tak khai amti lo tao amti ma da amti ambai na Bubagrani hambai de janau di kiste Bubagrani no asake nai tongo janau Khang tak ada. Saya ambil mana? Ini bisi ketar. Ini Maharaj ni dagi jak Mumbai. Jung protek brok keri borok naseng blanket ba ebong bersik bura keri borok naseng abai khai raja ni dagi Mumbai seng khaya. Ini center committee ni secretary tongo. Tai khamting bisi ni vice chairman. Tai bibino okra sakra brong sung tiai brong sojibita bai jung blanket ba parani bungkai atuk bekang wat nong ek nong ge jung Tipra Mothani dor ngai jung kong kaisa kri brong sung bak jaya ang asuk saigan jotona hambai center secretary sakau Bebang sari kaham jeng tesia paisok payukha sini buku bobita rupini sinai kami khamting bisi khopsa angkai baba akai yang taisa baba akai yang tukza family ni tai abini bising ba carai konti simi ha ba manja ba kaisa handicap borok je bana bebak han je nui tongnai rok je bana je chuban musin tangai rok bana chubadi bo jahate kahang kurang Khayui bini life bo samoro khaiman jabo te bo chai than bai bana je luku je nui tongnai rok je chini ko bidu nui tongnai rok bana chuba phaibai di bini para angkai sinai kamiya